jijet ilo jea in. Point of order, Mister Speaker, point of order. Men eo ij kōn ejjeḷọk tokjāer kōnono kake bwe iar jab ba etan ri-Kuwajleen, kwe kwaar ba etaer. Ña iar ba etan ri-Kuwajleen ke? Kwe. Ak kwōj ba iar ba etaer? Ña iar kajjitōk eok. Ewōr juon company ear kajjioñ etan evaded tax ko an armej in ad Ṃajeḷ. Kōn 100 jiṃa worth in goods, eñṇe ilo journal ko an relukkuun waḷọk ta ko raar waḷọk jān minister in jatū, Minister Paul. Im ear kajjioñ etan ko jān an kōḷḷā tax. Eḷak waḷọk tokālik, ejjab ṃweiuk men eo āinwōt an senator eo an Picnic waḷọk kiiō. Jejjo wōt ṃweiuk, ak aorōk in wa ko eo ekōṃṃan bwe en juon jiṃa million. Ekōṃṃan bwe en lukkuun oktak meḷeḷe kein jān meḷeḷe ko jab. Nobody deals with these things until maybe there's a cholera outbreak or something, and there's, "Oh my gosh, we got a problem. Let's, you know, fix it." But long term, nobody, U.S., Marshall Islands, the leadership over there, just, nobody has really, in the last 10 or 15 years, nobody's come up with a game plan for long-term improvement of Ebeye. Mayor of Kwajalein is adamant that he can't take responsibility for Ebeye. Don't you feel you have a moral obligation to do more over there? I don't think Ebeye was created for United States Army Kwajalein Atoll. It existed before. So our, you know, our obligation is towards the workforce that live here. The Marshall Islands government says they're independent and that they possess power and authority. But I feel our government is not really independent. Because, in fact, almost all the money that the Marshall Islands government has comes from the American government. If that income stops, then everything in this country will come to a halt. Therefore, the Marshall Islands government has to follow whatever the American government tells her to do. All you have to do is look at Ebeye. The 10 minutes of looking at Ebeye can see that it's been dealt with badly. And it absolutely demonstrates that. And it's unnecessary. But it's also bureaucratically the kind of thing that's extremely difficult to resolve, because there is no compelling interest from a national security standpoint in changing the status quo. The U.S. national security is not threatened by the slum on Ebeye. The Marshallese people who live there are threatened by that, but U.S. national security is not. Ekwe, naan in ruwainene ñan koṃ ro koṃij itok kiiō ñan ejja in. I'd like to welcome all of you to Ebeye Island. This is Ebeye, home for people from all over the Marshall Islands. This is a very crowded island. 9,000 people live here, perhaps more than that. It's very crowded. There are so many people, and nobody seems to care about keeping the island clean. It's just like the slums. This island is not very big. It's only 66 acres in size, but it's so overcrowded. Just imagine, over 9,000 people on this tiny island. They have been relocated to Ebeye in order to avoid danger from missile testing in the middle of the atoll. Eṃōj unin aer eṃṃakūt tok jān āne ko āne ilo corridor. More than 40 people living here. 40 people in this area here. How can you fit 40 people in there? Where do they sleep? They'll sleep like sardine, maybe. They, Yeah, like that. Like that. Roseanne is more fortunate, and she takes us to her home. After years working at the base, she can afford to live here in relative comfort with her many children and grandchildren. What's life like here? Hard. Not too good. Expensive. Too crowded. Do you get angry about it? Sometimes we complain. But what can we do? But after 45 years on Ebeye, she wants to return to live on her home island, which lies in the middle of the missile range. My island is here, right here. Actually, these two, 'cause I was born here. This is from my mom's side, and this is from my dad's side. It's like a paradise. It's my home, home sweet home, and it's hard to get away for too long. This is my house. These are my people. My own children and grandchildren. We in this house represent only half of the family. In here are the youngest children and some of the women. Over there on the sofa, that's my wife. And next to her is the wife of one of my brothers. This is our family home, and this is our life. The many children in this room whom you're filming, how are they going to survive in the future? They themselves, their children, their children's children, who keep multiplying and multiplying. I'm obligated to prepare a decent future for them. Eṃṃan bwe en jab develop aelōñ kein, ṃanit kein ad, kab eklejia kein ad. Naaj men kein, 607 million dollar worth of investment an kien in im laḷ in ad ilo aelōñ in Kuwajleen jān 2016 ñan 2019. Ekwe Speaker, joḷọk bōd ke ikar ba ke en kar kadu report in aō, ak ña ij tōmak ejiṃwe im jejjet bwe kōjeañ en liṃantak meḷeḷe kein bwe armej ro ren meḷeḷe kōn ke ren jab ba kōjeañ ilo Nitijeḷā in kōjeañ ej baj keroro wōt im artoartak kōn men in, ak elukkuun ḷap tōprak Nitijeḷā in kab kien in raar kōṃṃane iuṃwin iiō ko emān rej mootḷọk. Iọkwe aolep. Iọkwe aolep, welcome to ñan. Ñan iọkwe aolep ṃoktata, joḷọk bōd ṇa iien eo. Ñan wōnāne aolep ñan Rū Kijen Leen podcast. Ijo in kwōj bōk meḷeḷe ko me ij aṃ roñ, kwōban roñ ilo V7EB, kwōban roñ ilo newspaper an Ṃajeḷ. Joḷọk bōd, ij jaṃ wōt aō kadikḷọk background music eo. Ij ba ijo in kwōban bōk nuuj rot kein me rej kwaḷọk ṃool ñan armej. Kab armej in Kuwajleen, armej ro nukū ṇatta. Bwe ñe kwōnaaj ḷōmṇak kōn nuuj ko rej kwaḷọk kōjeañ ilo Ṃajeḷ, good news wōt, ejjeḷọk kwaḷọk ṃool, rej jab kōṇaan bwe kwōn jeḷā ṃool eo. Kwōn pād ilo ignorant im pilo jān ta ko rej kōṃṃan. Im ikōṇaan lukkuun bar lelōñtak kōn kata kōn Kwajalein Atoll Development Authority eo me ej bōk eddoin ekkā ḷọk ilo Kwajalein. Im video in ke an kōmeḷeḷeik armej kōn jibadbad im kōttōpar eo an kar ri tōl rein me an kien eo an Kwajalein. Jibadbad im kōttōpar eo aer ñan etan kōṃṃane kata. Bwe ejjab ñan develop Kwajalein ak ñan kọọte jeraaṃṃan ko rej deḷọñ tok ilo community eo ilo Kwajalein. Im kwōj lale naan kein, ñe kwōmeḷeḷe naan kein, money laundering, embezzlement, racketeering, bribery im extortion, im loan sharking. Ñe kwōmeḷeḷe naan kein ke, āinwōt ekkā wōt an lawyer raṇ criminal justice system eo kōjerbale ñan prosecute armej ro me ettino aer kọọt. Im ñe elukkuun aorōk bwe kwōn jeḷā naan kein, bwe ñe kwōnaaj jeḷā naan kein, kwōnaaj jeḷā ta kōn ri tōl ro an Kwajalein rej kōṃṃane. Eḷap ad bwe ñan lelōñtak mic eo arro. Im eñeo video in koṃij loe ke jen bar kakememej kōjeañ kōn ke aolep men kein jaar lukkuun rūttoḷọk kake. Im āinwōt juon eo me ear rọọl ñan Ṃajeḷ, āinwōt eoktak ear wōr jeḷāḷọkjeṇ ippān im iar lo men kein. Ij tōmak men ko kein raar kōṃṃan bwe ñan etan, kōṇaan ettōr ñan aelōñ eo aō, ñan etan, expose doulul bwe kōjwōj ke, kōjwōj jaje ta kaṇ rej waḷọk ilo committee im etan, board kaṇ an ri tōl ro. Ilo doulul in ke, jejjo wōt rej pād ie. Im rej kweilọk reḷak diwōj jān doulul in ke, etto wōt ke rejeḷā ta eo ren ba ñan kōj bwe ren riabōj. Im koṃ eñin wōt, koṃ roñ wōt meḷeḷe kein an David, 107 million. Ejja 107 million eo me Irata Kabua ear itōn no-e kake. Bwe ij kajjitōk ippān kōn 107 million eo, ej ba kwaar bōk ia, kwaar bōk ia 107 million? Ejjeḷọk 107 million ear deḷọñtok. Koṃ itōn letok pein ñan ña. Ekwe, ijaje ñe mayor in ejeḷā kōn jāān in, ke ejajeḷọkjeṇ, mayor in ej jañin kar jikuuḷ. Aolep meḷeḷe ko me mayor eo ej ba ñan armej, ej bōk jān David Paul im ḷōṃaro me rej tijeṃḷọk ilo court. Im ijaje ñe ej part of it or ej play smart. Im eñin koṃ loe, ke Kwajalein Atoll Development Authority ej juon criminal organization. Etke ij ba men kein, ñe kwōnaaj lale aolepen naan kaṇ iar likūt jeṇe, money laundering, ñe baj kōmeḷeḷe, bwe kwōn meḷeḷe ta eo ña ij kōnnaan ke, ña ij kōmeḷeḷe jidik kōn naan kein. Money laundering ke ña ij lo juon waanjoñak. Iar ta im kadiwōj jān ilo Bank of Ṃajeḷ. Im ña iar kajjitōk ippān ledik eo, clerk eo, ke en letok jete balance eo ilo account eo aō. Im eḷak letok ke, ear over 400 taḷa. Im ña ij ilbōk, ke koṃro lio ippa ij ilbōk in ba, 400 taḷa ṇe, etok jān ia, ejjab aō 400 taḷa ṇe, āinwōt ijaje ke elōñ armej ear kadeḷọñ jān ilo account eo. Rej ba, ekwe ijaje ke 400 taḷa extra aṃ men ṇe, epād ilo account ṇe. Im ejjab, im ña lukkuun kaalikkar money laundering ke, ilo an ledik raṇ ilo Bank of Ṃajeḷ kōṃṃane. Koṃ armej ro me rej loan jān Bank of Ṃajeḷ. Bwe ri jerbal in Kuwajleen eḷaptata im rūtto ro, aḷap ro me edik jeḷāḷọkjeṇ ippāer. Rej jibwe jāān eṇ, jāān in, jāān kaṇ me raar loan, rūtto rein raar loan, ri jerbal in Kuwajleen. Im rather than likūt ilo account ko aer, bwe ilo aolep iien an armej kadeḷọñ im kadiwōj jāān ilo account ko aer ke, epidodo track e. Im kilen bwe ren jab track e, rej kappepeiki ilo account ko an bar jet armej. Bwe ren kab rọọl likḷọk innām ḷọk ṃōj ba. Ñe rejjab aolọk kake, ñe armej eṇ me ear loan e jāān in ejjab aolọk kake, remaroñ kōḷḷāik jet raan ñe ejjab wiik. Rerọọl ḷọk ñan armej eṇ me raar likūt jāān eṇ ilo account eṇ an im ba, wōr, ebōd aṃ im jerbal. Kwaikuj bar kōrọọl tok jān eo bwe kōm ebōd am. A lukkuun tujiṃwe in naan ṇe ñe money laundering. Money laundering e āinwōt kilen aer kōṃṃakūtkūt jāān illegally. Im meḷeḷe in naan ṇe money laundering. Naan in embezzlement, ñe kōjro naaj lale, bar naan in ej ad bar ittino embezzlement. Ej bar ṃōttan jerbal ko an kaata. Ej steal or misappropriate money placed in one trust. Eo joñan an lukkuun ḷak maroñ ippāer ke er rej eddo budget kein ke. Āinwōt an David Paul kōṃṃane. Ej kōpeḷḷọk program in ekkal ko ñan armej in Kuwajleen. Ñe baj iar pād Ebeye ear kadeḷọñ, ro irata ear kālọk ñan Guam. Ña iar pād Guam iien eo ke rej kadeḷọñ. Erraḷọk ñan Guam kadeḷọñ 6 million ikijjien etan an armej loan im kalōk ṃōko ṃweir. Im kōmwōj ri jerbal in Kuwajleen im armej in Kuwajleen kōm ar apply. Elōñ iaami im raar jab tōprak. Ak kwōḷak jet wōt armej raar kalōk ilo ṃōko ṃweir im emaat jāān in 6 million dollar. Im āinwōt jilu wōt armej raar kakālọk ṃōko ṃweir ilo Ebeye im raar ba emaat jāān in. Ak 6 million dollar. Kiiō kajjitōk eo in. Ñe kwōnaaj kibwiji aolep men kein ḷōṃarein rej kōṃṃane ke, enaaj deḷọñ aolepen naan kaṇe me kwōj lo men. Money laundering, bribery, racketeering, jerbal kein ke an juon doulul in armej ro me rej jipañ doon kọọte community eo. Im jerbal kein ke, jerbal rot kein ke, ekkā wōt an waḷọk ilo ippān mafia raṇe im terrorist raṇe. Im ikōṇaan kar kōṃṃane video in ñan karreilọk armej bwe ren lukkuun kōpeḷḷọk mejeir kōn ta kaṇe rej waḷọk. Ñe kwō ban meḷeḷe kōn etan definition in juon naan im kwōjaje ke is illegal, kwōnaaj peḷọk. Kwōnaaj ḷōmṇak men kaṇ armej ro rej kōṃṃani ke eṃṃan. Ñe kwōnaaj lale doulul ṇe an joḷọk bōd. Doulul ṇe an ḷōṃaraṇ ilo kaata. Bwe ñe kwōnaaj lale kaata ke, kaata ke ear ejaak. Kwōnaaj, kōjro ṃōk lale ṃōk jemān ṇe ṃōk, ikōṇaan baj lelōñtak jemān ṇe bwe kōjro lale. Ñe kōjro naaj lale jemān ṇe an armej in Ṃajeḷ. Jemān e armej in Ṃajeḷ kōn kaata. Bwe kaata ke ear ejaak. Ekkar ñan jemān e ej ba 2016 eo. Kwōjeḷā 2016 kaata ear etan, ear ṃokta kōn 2016 eo. Im ke, kiiō kajjitōk eo in kōtke ekkar ñan jemān e ej ba ear ejaak 500 ilo 2016 eo. Ñe kwōnaaj lale ke David Paul ke ear win, ej kab win eṇ. Eo ear lelōñtak etan bwe en bar wōr kaata. Jerbal en bar kaata, āinwōt juon middleman ñan bọkwiji aolep jeraaṃṃan kein rej itok ñan jukjuk in pād ilo Ebeye. Im ñe kwōnaaj lale, tar ṃōk kōjro ṃōk lale ṃōk trash fund ṇe an Kuwajleen 1980. Ij tōmak iien eo ak kaata eṇ ear etan ejaak 1980 eo. Ṃokta iien ko aḷap ṇe ḷōṃaro. Im ñe kwōnaaj, tar joḷọk bōd bwe kajjioñ lelōñtak men eo bwe kōjro en ekkatak kake. Kuwajleen Atoll Trust Fund, 1980. Im eñṇe, kōjro ṃōk lale RMI law. Kuwajleen Atoll Development Authority. Ekkar ñan jemān ṇe ej ba ear ejaak ilo 2016 eo. Kuwajleen kaata ear jab ejaak ilo 2016 eo. Ke unin aer kar bar lelōñtak men ṇe David Paul ṇe ear lelōñtak. Ebajjeet, ñe kwōnaaj lale kaata eo ṃoktaḷọk ke ear bankrupt, raar kọọte. Aolepen ḷōṃaro me raar jerbal ilo kaata, raar jab kalbuuj. Ak aolepen million ko me raar invest ilo kaata ke raar jako. Ekwe ejjeḷọk oktak jān bar David Paul. Ej wanlōñtak wōt im ri tōl ñan Kuwajleen. Eñṇe ej bar kōṃṃane ejja wāween eo ḷōṃaro ṃokta raar kōṃṃane. Im ejjab kāāl men in. Eṃor aolep im jeḷā kake. Ak ñe edik jeḷāḷọkjeṇ ippaṃ, ekwe kwō ban jeḷā. Ṃōttan men ko kein ikōṇaan karreo ilo armej bwe ñe kwōnaaj lale doulul ṇe, bar lo jemān ṇe ke ej bar kōmeḷeḷeik kōj kōn wōn raṇe ilo doulul ṇe an Carter. Ekkar ñan doulul ṇe an Carter, ḷōṃaro raar ejaake rej ba aḷap. Ej ba enaaj lōñ aḷap. Enana, kar bwe ij kwaḷọk bwe jete eṇ enaaj lōñ aḷap ie, jete 6 aḷap ke jete? Iar save aolep men ko iar Development Authority. Eo ar jab bōlen save. Ñe kwōnaaj lale jemān e, joḷọk bōd, ñe kwōnaaj lale jemān e ṇe arro, ikij iuṃwin in Carter. Eṃōj aer karōk kobban bwe en emaroñ jete ṇe aḷap, im bwijin irro jān aḷap. Ak aḷap raṇe me ḷaṇe ear kāālōt er ke, eitōn majority er ke, aḷap in armej ro elōñ aer bwidej ilo Ebeye. Ak keememej bwe ejjab juon wōt aḷap in Kuwajleen. Bwijin aḷap in Kuwajleen. Āinwōt kōmwōj, men eo kōmwōj oktak innām ḷōmṇak pād ilo ri kōṃakoko, etan kōṃakoko ko an aḷap raṇ an Ebeye, im ḷōmṇak ri-ukōt raṇe me rej pād ilo kien. Ij encourage eok bwe kwōn lale kien ṇe bwe epād ilo online. Kien ṇe an etan Carter. Im enaaj kwaḷọk jete aḷap, aḷap lowaan doulul ṇe. Im ḷōmṇak elōñ irro jān aḷap. Im ḷōmṇak ej ba, ekkar ñan jemān e ṇe ej ba, majority er armej in, etan aḷap in Kuwajleen. A ejjab, armej raṇe ḷōṃaro raar etan likūt er ilo doulul kaṇe, ilo board ṇe an Carter. Ej armej ro me epidodo dekein jekabōt kake. Ñe baj waanjoñak eo, ḷōḷḷap in uncle eṇ aō, J.J. Riketa, aḷap J.J. Riketa, ej aḷap ñan Kuwajleen, rājet in Kuwajleen, ijekaṇ jikin ṃae. Ekwe aḷap eṇ ke, ej juon prosecutor, ak ñe kwōnaaj lale iien eo Imata ear etan jako, im raar kallibwe. Mayor ṇe ear bait mejān aḷap eṇ. Aḷap eṇ ke prosecutor. Im kajjitōk eo in. Ñe armej maroñ ko kein ippān armej rein, relukkuun ḷap maroñ kein, remaroñ kalbuuji armej ro rej. Ak rej jab likūt er ilo position kein, kōnke epidodo dekein jekabōt kake. Kajjitōk im kōmwōj, ñe baj kōmwōj me kōm ar ṃakūt tok jān mid-corridor, kōmeañ oktak im ri kōṃakoko ñan armej ro me rej run e Ebeye. Im ikōṇaan karreoḷọk armej in Kuwajleen kōn men in bwe kōjwōj ke, ejjab juon wōt aḷap in Kuwajleen. Bwijin kōm, enaaj kōmwōj me kōm ar ṃakūt tok jān lowaan aelōñ. Im men ko, ṃōttan men ko kein ikōṇaan karreoḷọk armej in Kuwajleen bwe ren ḷōmṇak bwe Ebeye ke eban eṃṃan, ebajeet ke ij ba men in kōnke Ebeye ke, elōñ armej rej bōk aer jeraaṃṃan jān eñtaan ko an armej. Unin aer keñtaan armej in Ebeye, im unin an ban eṃṃanḷọk tōmak eo aō, kōnke rej benefit jān an armej eñtaan. Bwe armej reḷak eñtaan ke eḷapḷọk aer spend jān. Im ikōṇaan bwe kwōn ḷōmṇak kake men kein im bar katak kaki. Ak alikkar kein wōnṃaanḷọk im kiil podcast in ad. Hopefully, koṃeañ ekkatak jidik ilo, etan, jọteen in rainin. Kōn men in wōt, ikōṇaan lewōj aō iọkwe aolep im inaaj wōnṃaanḷọk im kiil podcast in. Koṃṃool aolep kōn amieañ kar kobatok. Ña ij lo bwe eṃōj aṃ session ṇe, goodbye. So, ña ij lo bwe